Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller maache mir mat iech zesummen e Let's Play. A wëllkomm bei der Folg Nummer 30. Sou, lescht Kéier si mer jo soss aus dem Pokémon Center erauskomm an mir ware soss zu Blitzach, Blitzak, Blitzach hei ukomm. Wat gi mer eis nach eng Kéier d'Schëld hei ukucken. Blitzach, Heemecht vum Schnéi. Voilà, an dës Kéier kann ech iech soen, lauschtert mol eng Kéier déi wonnerschéin Melodie hei un. Wéi gesot, nach eng Kéier e groussen deet mer leed vu menger Säit, dass dat net geklappt huet, mee ech hoffen déi kleng musikalesch Entschëllegung mécht et awer gutt. Ah, et ass richteg herrlech, déi Melodie hei. Jo voilà, dann maa mer hei mol eng Kéier den Tour, kucke mer eis hei mol eng Kéier ëm. Hei hu mer mol eng Kéier e rieseg Schëff. Ok, cool, was besonnesch fir den Arenaleiter. Ech hoffen net, dass dee Feiertyp ass hei am Schnéi. Ja, effektiv, hei gëtt et guer näischt. Oh, cool. Hei gi mer och esou an. Oh, hei huet de ganze Schnéi bal zerdréckt. Hippes Wort. Illumination, dat kléngt dach hip. Ah ok, dann wars das. Oh, wat ass dat? En Tempel, hei hu mer och en Tempel zu Blitzach. Ok, schued, mer kënnen net eragoen. Naja, hat mer mat deem éischter geschwat. Na kuck, hie läit, dee läit hei och verloren. An dat lescht Haus an duer. Ah, Flammli, cool. Mee déi Thalys, ech mengen net, nee mir hu keen esou een. Schade, schade. Jo, dann bleift eis just nach hei de Supermarché an d'Arena. Frida, das Diamantstaubmädchen. Ok, wéi gesinn eis Pokémon aus? Geheelt. Äh, jo, dann traue mer eis mol eran, ne? Okay. Hm. Schued, net méiglech. Ah, okay. Oh, ech muss zouginn, d'Arena ass schonn witzeg gemaach. Ok, ech hunn ech hunn elo e bësse liicht den Dénge verstan. Komm mir maachen hei den Trainer hei an duerno probéiere mer vun der Entrée bis bei d'Frida ze kommen. Ech mengen dat gëtt scho witzeg. Normalerweis misst dat klappen. Okay. Hagelstuerm ass ja schon richtig gut bekannt. Voilà, dat muss da gewiescht sinn. Den Nixbert krut grad Level 40. Voilà, hu mer hei den Dennis besiegt. Okay. Hm. Also elo weist sech e bëssen méi kniffleg ass wat ech mer geduecht hunn. Äh. Okay. Ähm, hm. Dat heescht mir si vun hei gestartet an elo starte mer mol eng Kéier vun hei. Zack. Hu mer se och alleguerten elo an engem Koup gemaach. Et ass sou schued dass et hei net geet, well déi jo un den Trape sinn. Hm. A mir mussen u sech Trapen, da musse mer jo u sech vun der anerer Säit gepatzt kommen. Upp. Okay. Falsch Platz. Oh, och erëm e Schneebedeck. Okay. Ech huele mol un, wäert de Liebling hei an der Arena sinn, de Schneebedeck. Ja, wéi gewinnt Hagelalarm. Voilà, fort ass se. Mol kucken ob dat dann Ah dach, effektiv, dat geet dann hei. Äh, okay. Elo hu mer dann mol dee gemaach. Den nächste fäert dann esou. Okay, top. An an de fir den doten ze maachen, musse mer da wat? Ech menge fir den doten do ze maachen, musse mer esou. Ups. Nee. Nee. Die Steuerung. Also. Eemol esou, esou, esou. An dann esou. Schued. Elo kënne mer u sech net. Just wa mer elo drécke, voilà, ech rutsche mer. Da musse mer egal wéi eis Trapen hei mol eng Kéier briechen. An déi, fir déi ze briechen, musse mer vun dëser Säit kommen. Mee wéi maache mer dat dann? Hm. Da geet et och vun dëser Säit, nee. Ah dach, top. An da feelen nëmmen nach déi zwee do ënnen. Dat heescht, déi mussen dann och iwwert déi Trape goen, respektiv do iwwert déi Plaz. An déi aner Bull muss op dëser Säit geschéien. Wou hu mer et hei? Wou kéint et sinn? Jo, hm, fir hei, fir hei erauszefannen elo, da wat? Also deen misst jo dann net esou klappen. Wéi kréie mer. Ech mengen den een musse mer do hannert dem Framënsch kommen. Dat probéiere mer dat mol eng Kéier. Ah. Ech mengen et geet guer net esou, mer mussen vun hei. Äh. Jo, elo si mer hei mol op den Trapen, awer op de falschen Trapen. Ah voilà, elo hu mer en hei zerstéiert. Den nächste musse mer, wéi gesot, hei lénks vun eis déi Plaz erwëschen. Gi mer elo mol eng Kéier dohinner. An wéi solle mer dat maachen? Ech géif soen, déi bescht Methoud fir déi Plaz do ze erwëschen ass wa mer de ganzen Tour maachen an do uewen op deem Fleck iergendzwéich probéieren eriwwer ze kommen. Voilà, misst hei sinn. An elo erop. Zack, voilà. Top. Elo musse mer just hei erëm de ganzen Tour maachen. Voilà, mega. Dat war jo awer richteg spaasseg. Frida. Ok, da sinn ech mol eng Kéier gespaant wéi dat hei géint den Frida wäert sinn. Véier Pokémon. Ok, e Schneebedeck. Jo, wéi gesot, Schneebedeck ass dann hei eben de Favorite, wéi et schéngt. Hu mer hei Flammenrad, misst direkt gutt sinn, voilà. Fort ass en. Da gi mer och elo nach eng Kéier getraff vum Hagel. An dann setze Sniebel an. Nee, mär hale weiderhin eise Panferno. Wéi gesot, hien ass u sech den ultimativen hei. Ok, top, do hate mer dann nach eng Kéier Chance. Ah, Frida muss sech do, ech hoffen dass hatt do en Noss am Iermel huet, well soss ass dat Meditalis, voilà, do hu mer der schonn. Do musse mer elo eriwwer wiesselen, dat ass elo eng ganz gutt Fro. Op Pudox géif ech soen, wéinst Psychostrahl. Well Meditales ass jo u sech Psycho-Kampf. U sech net verwonnernswäert, well wann ee bedenkt, ënnerwee fir heihinner hu mer lauter Meditier gesinn, esou datt ech unhuelen, datt hei Kampf-Pokémon awer och eppes ganz Normales ass. Aha, dat ass elo mince, dass dat geschitt ass. En huet och eng Steenattack beherrscht. Dat ass guer net gutt dat. Op wat kéinte mer eriwwer wiesselen? Dat ass elo eng ganz gutt Fro. Da musse mer awer Panferno huelen a kucken wéi vill e mat Flammenrad ewech hëlt, well wéi gesot eng Kampfattack kënne mer jo net benotzen. En hëlt net vill Duerchbroch. Oh dankeschön Panferno. An da gi mer nach eng Kéier eist Bescht hei mat Flammenrad. Oh top! A schonn hu mer e besiegt. Dat heescht u sech huet hatt dann nëmmen nach ee Pokémon. Si mer da mol eng Kéier richteg gespaant op dat wat et ass. Rexblisar. Ok, ok, nee weider kämpfen natierlech. An dat ass dann wéi et schéngt hiren Ass-Pokémon. De Rexblisar, verständlech och. Ah, ech hu komplett vergiess, mir hunn och nach Feuerwirbel. Oh, schued, elo kënne mer de Feuerwirbel scho guer net mol eng Kéier méi benotzen. Mee jo, dat war u sech ganz séier elo gaangen. Ech mengen, dat huet elo mol knapps zwou Minutte gedauert oder esou. Eise Panferno krut e Level Up. Do hu mer en elo op Level 44 an jo, do hu mer d'Frida besiegt. Top! Dankeschön! Wéi gesot, war en einfacht Spill fir eis mat Feier an halt permanent nëmmen Äis, bis op natierlech de Kampf Psycho-Pokémon. An mär krute gerad eise siwenten Orden. Top top. Cool, mär däerfen och endlech Kraxler benotzen. An mär kruten elo wéi ëmmer, wéi gewinnt, respektiv Stickeren an eis TM, TM 72. Wat fir eng wäert dat wuel sinn? Lawine, ok, schued, déi konnte mer dës Kéier jo net kucken, vue que dass de Kampf géigent Frida zimlech séier gaangen ass. Mee voilà. Nimmt der Anwender Schaden, verdoppelt sich Stärke der Attacke. Ok. Voilà. Das war's dann. Ok, naja, da kënne mer hei ganz gemittlech erausgoen. Mee elo hu mer nach ëmmer net de Problem geléist vun Team Galaxy, Team Galactic. Déi wäerte jo bestëmmt nach ëmmer do am Wee stoen. Oder wat, däerf ech elo mëttlerweil hei eran? Dat ass och elo erëm eng gutt Fro. Ok, ech däerf nach ëmmer net hei eran. An hei ronderëm gëtt et iergendeppes Spezielles. Ok, dann kucke mer mol eng Kéier hei an der Aufgabelëscht. Vläit steet hei wou mer sinn eppes. Wéi am See der Stärke. Ok, dat heescht elo wäerte mer kënnen dann dohinner goen. Souwäit gi mer zu eis Pokémon heelen. Dat misst jo dann hei gewiescht sinn. An dann hei erover an dann nach hei esou erduerch. Oh, e Pokémon. Wat kréie mer dann elo hei? Smeagol. Wéi gesot, deen hate mer jo an der leschter Folg jo scho gefaangen. Mega interessante Pokémon. Mee loosse mer en einfach elo mol eng Kéier hei mat Rou. Ech wéilt gären éischter elo dem Barry hëllefen, mee. Ah dach, elo ass et effektiv, ass et elo op. Oh mega! Da kënne mer endlech elo dohinner goen. Oh! Ok. De Barry steet dann do mat ee vum Team Galactic. An si hunn och scho gekämpft wéi et schéngt. An elo déi Animatioun vum Waasser sinn ech elo beandrockend am Hannergrond. Wow. Mee komm erëm zeréck. D'Barry huet géint e verluer, dat ka jo net wouer sinn. Schued dass mär elo net géint hatt kënne kämpfen. Also géint hatt kënne kämpfen. Barry, wat ass lass? Okay. Steiere die Galaktikzentrale un. Äh, wou war déi scho méi? Ah hei. Schleierde, stëmmt, hatt hat jo gesot, ech ginn a Schleierde. Ma dann fléie mer elo mol dohinner. Schued dass de Barry géint hatt verluer huet. Ech hat awer geduet de Barry wär awer weithinsgehend staark genuch fir hatt ze besiegen. Net vergiessen, mir sinn hei kuerz heelen, esou falls iergendeppes sollt geschéien, komme mer erëm zeréck heihinner anstatt elo zu Blitza. An da gi mer elo mol direkt an d'Zentral do vun Team Galactic. Oh, ok, schued, leider scho fäerdeg. Eise Partner Reservoir 30 Grand Rue an der Galerie Neubert. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet Äech gefall, falls jo, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!